He mihi. Nā Paora, nā te pononga a Īhu Karaiti, i karangatia hei āpōtoro, i motuhia ki te rongopai a te Atua, i kōrerotia rā e ia i mua, arā, e āna poropiti i roto i ngā karaipiture tapu, mō tāna Tama, i whānau nei he uri nō Rāwiri, nō te wāhi ki te kikokiko, I whakapuakina mai nei ko te Tama a te Atua i runga i te kaha, i runga i tā te Wairua o te tapu, i te mea ka whakaarahia i te hunga mate, arā, a Ihu Karaiti, tō tātou Ariki. Nāna nei mātou i whiwhi ai ki te aroha noa, ki te mahi āpōtoro, kia ngohengohe ai, kia whakapono ai ngā iwi katoa, hei mea mō tōna ingoa. Nō rātou nei hoki koutou, he mea karanga hei hunga mō Ihu Karaiti.